Umbuzo umile funza ingaphi inyama ezinokuphuma apha zikhona ezisiliweyo kumqwayito kukhona ezisiliweyo zaphinda zacadwa ngezinye izinto ubomi afuna incide amafutha kodwa uBen agoba ilwimi into wasolanga ndiyabona uhamba nomndilile ngoku kodwa ke kufuneka icele ndinalo idemba ndigeba indlala fo indlala igwetywa ngehagu igwetywa ngembala kodwa waniwe make sikhangele ihagu zikhona ezibhala sivuka nje sabe sifika siqalisa kodwa into siyibona sibona ihagu phaa ezantsi kwelaa dama kanye lesiqelo ngoba khona ideni sizazithatha futhi siyafuna fo into eziyidolophu leyo unyuka umangwa zematu kunani ujonge emva wena andiyazi uba kwenzeka ntoni kodwa ke kukuthekelela nokuthini na kodwa ke kwenzekile kakube kudala senyuka umangwa siqabele kodwa nguyinto esiyibona sesibona iimpala kude ntonayo ziyadolopha kwazona kodwa sawusondela efoni siyazama ukuba sikhangele iimpala ngapha ngezantsi siyazibona kodwa ke sijonge nehagu uba ke sabona ihagu ziyayithatha into yenyamakazi iba ngathi nothuku ngoba sizibonele ekudeni phaa kodwa kazizama usondela hle nje ziyanduluka numa izawuba khona ingxaki aba kuzawufuneka zibethu zihamba ubone ezi mpala ngosiyazibona phaa ethambikeni nto nayo eleke sizama usondela ziyanduluka ufumanise uba siza kufuphi xa ndiqala ulunga ndiqomba thatha zenandi induluka kona amehlo kucacile uba kukhona laqazayo ngoba ngonje bazisitya nje ziyabona caba ziqhelile mani uthuku liphezulu zimane zinduluka qho ziqabele afoni nento siziboma ziqabele ngoku ngaphezulu siboma ke akho kunceda masenyuke nathi siqabele sizama uwela nenhlambi ixineneyo ke siphumele siyobheka ngaphezulu kona xa sawuhamba amadolo apho sikhasa siphumele xa sivele ezimpala zijikile sithi sijinga ngathi nangaphezulu sezibuyele ngemva kuthi afoni zijikile kodwa savuma masele zijikile ngapha ngezantsi inyusi ngoba ke ziqabele lezulu sibalele yiko kucace cha uba sizawusokola apha ngeli hlobo kulilo ngoba into ziyadolopha azifuni nokuma zithi xa zibona thina zinduluke sihambe indawo ende kodwa sithe sawuqabela yangathi zikhona ezivele zozela nalapho sithe sesifika nje nazo zaphinda zanduluka zabumba siyalunga foni sidibene le mpala ethumela kodwa ke sifile isithonga sona sisitsha siyazi uba sayifumana nokanye sakhangela wayidemba lam likuzenani ngoba ndiyaba zange ndimthumele ukuthi icuphu kube kanti akho nto evakalayo kodwa make ndisondele hayi foni ndithe ndawuvithakazi ndabona kakuhle uba ayikho ndeleleyo ngapha kwala matyholo kodwa ke okwangoku hayi xa ilele ugqityiwe nto nayo funeka iphume nayo xa kungoku seyiwile nje funeka xa ndilungisele amanqina ndizowenza laa nto ixwayoyo ngoba foni ndilikuthambeka uqabela ngapha ngaphezulu asoze uvele unyuke nayo noba ndingayiphatha njani soze ndifike funeka iqweyo iphume apha ngoba foni noma ngukekele noba ungakhweza noba ungenyoka uyafana sinazo isibambisane kodwa uyayizibula le Why do you cut the legs like that? make a back then Oh. Oh shit. I've never seen that before. That's so cool. nje iba nje izawukhwela emagxeni inyuke nawe nje oko ibele kwenguwe ndiqonda bafuna ukuthi gqatha into ethi khawusike ndibone kakuhle uba yeyi lo mqwayito xa usebenzela nzima kangaka uphinde uthi khawusike wawubalulana kona unzima noba ungathi hayi khawundithengisele ngoba wayithengisa ngoku hayi ndifumene imbambo bekufama ndifumene indawo nethi bomatyheni aphinda nda asinanyama emva ekhaya aphinda khawusike uzawuphinda vele kodwa hayi andimveli ntweni umntu osikayo yabo unzima umqwayito ngoba nje bunyuka nawo nje uphinde umane ubeka awufika endleleni ubeka ecaleni uqabela kwaninzi oze kube nani mani uyixwayo uyifaka emkhenkceni ihlinzwe emveni koko kodwa izicwangciso zona sekumzuzu manje seyibuyile zayidibanisa nomkhenkce ngoba funa siyihlinze qhawe zona izicwangciso ziyofika ekhaya nto nayo ke kusalindeka into yoba mayenziwe le nto izawusilwa esisilwayo sagqiba yenziwe ngendlela zayo yonke loo nto ibuye injalo nto nayo amafutha hayi ndiyavuma ndiyawathanda kodwa hayi angapha ngentla la tshotshe entla kakhulu akunani ke kodwa izicwangciso zowuye ekhaya zibanjwe yinto enye qha ngokufundi angizo ke zezokuya ekhaya ndehlapha ndiyamende ufika ekhaya ndiyaba sihleli ndim ubhele neqela lethu ke sizawuhlala sibomba singenza yonke into siyifunayo nto nayo khange siyazi into bimozulu izawuthi ayingenanga loo nto leyo singazingela senele ucacile eli khasa lehlukane neento ezinzima ngoba ngoku imozulu ngoyenza nzima mpela uba uzawubasa ubhele uyakhala nayo lo mqwayito ayikhona uyawuva kodwa yabutyebini
Foni siyawutya nje kodwa sixake uba sifuna ubeka ngembiza hayi akulungi, sifuna ubeka elahle akulungi qha, kodwa ke silapha sizawuthini sesize nayo inyama. Fonini sibuyile abelalini kodwa ke ngoku ingxaki sibuya nenyama ineento ezininzi esinozenza sizenze zenzeke zityeke, into nayo ke ngoku imozulu lesichana yabo le ndlela yokupheka. Kuzo zonke into onozenza ungabongxama ngokwazi into ezinzima zemva kwawo, ngoba ndindawujonga ndibomba le mvula ngehlobo ililo hayi yona ndiphambi kwethu. Le bendicimbe yona nto inzima kuba kanti isemva kwethu, ngoku ingxaki ekwangumlilo lowo nayo yonke into ekuzafuneka siyizamele uba sizayipheka inyama ikhona. Uyathanda uthanda, imozulu ayinaxesha lakho, ithatha isigqibo sayo qha uba ngoku ndiyadyubha ndizujika. Imozulu ithatha izigqibo zayo, noba singazama unyakatisa sewubase ke sizame into yoba loo mlilo mawuvuthe ngoku kusenje, akho nkuni izomileyo ngozimanzi zonke sawuboma masenze njani. Ngamanye amaxesha utyala lasho ukaphoncwe sebanjiwe mani nangoku ndiyaboma ndingaphumela ngoba soze lingabikho elinye icebo malo uxoza mphini kuyo. Efoni ngoku sawubona masenze njani, lo mzuzu sisalindile sawube sibone elinye icebo, kodwa kwangoku hayi le ngqela ayivumi tu, ayivumi. Nango ndimdala sathana, uba kuseyileyo akuzude ungaphekeki, eyoba kwapheka ngayiphi indlela kodwa inyama yona izawudibana nelahle nemlilo ngoba kwenzeke njani. Into nayo ngumqwayito ke luphoxayo, foni hayi ngamakhandlela. Efoni le nto umqwayito uyandibhida, ewe ndayithanda inyama etyebileyo kodwa heyi ngeli hlobo ugale ngala mafutha hayi ngathi utshotshe endla kakhulu amafutha kunenyama. Ngoku iba ngathi utya ikhandlela nje le kukutya uthi usithi kuvela inqatha okokonje, hayi ubhatyazekile kodwa ke sawunyameza. Kwayona lisile wayinako undibhida ngoba ndifumana uba ubona inyama ubona into engathi ngamafutha, wena atsitsa kuyo esiqwini kodwa ubhele akandacaci uba ufune iphinda kanye zifuna zonke, ndichazale ukuba yeyiphi onova uqala. Wena mna ndiyitya inyama ndiyityile nini, wena ubawela ngeli hlobo ayenza ngalo nje. Mna kandikhuphe kancinci mani sendiyitya igcadiwe ndiboma yiyo kwayona niyandixaka kodwa ndizayibona yona ke yona. Mna ndizolunge uba kube kuthiwe kugcadwa nezinye izinto nezonka nantoni, mandiyinikwe yam izipholele bazibonele bone yaba idityaniswe nantoni yathini. Ubhele usemgidini kasanedi ngondisini uyeyiphi oyifunayo uthi andiyazi kodwa zonke ndiyafuna ufika kuzo, ndithi khawuqale kulena ke ingani ndincincelele samafutha uzawubuya ngayo. Uveli. Ndibhidile ubhele wase wabomba ngokwemveni kwalena hayi ingathi akafika ukudlele yotya inyama yodwa ufuna le nalapho uthi xa ithelekise ndithi ngala mafutha amaninzi akubhidayo iba ngathi into emnandi zempilweni kanti impilo uyishiye ngaba ngasemnyama. Ngoba ngoku intliziyo inde ndiyabona uba into ephambili ufuna ujonga uba uJola ebeke wafika nibe kanti nguye yedwa. Xa ngafika uNjola mntaza? Andifika ekuseni. Ngaphela buye back. Hayi ngisekhona ngexesha. Ufuna unofumana ezantamo zayo le mpala uziyeke phaa phandle zibile zibe kanti ziyasuka emathanjeni ungayiboni into mani. Kule ngqele nje itica amanzi emagqongweni ungayibona kakuhle iphile igqithi yawuthamba. intama fakela noputyi ayiyeke ibile ide ithambe suke emathanjeni yakho. Foni beke yathamba mani izawugxotha ingqele le eyoba ndilinde imvula engazoze igqithe nanini. Eyona nto ezingazosinceda apha kube silindile ke la madoda ndiwabona oko kusile khandi ndiwabone ndizawube ndibone ukuba eyoba mandilinde uba imvula ithi igqithe. Imvula iyafuneka apha ezilalini uba kufuyiwe kodwa ke sase sibone masisebenzise loo nyoba sinayo siyisebenzise kanobomi ke kodwa uba ivelile. Laa mbizi ziza kakuhle ingangegila lenciniba kodwa ubomi ubeke yathamba le nyama iphila gqithi fo iyazi uwele emathanjeni. Kodwa ke eyoba uJola noBhele banikana amaqiyeli ndiyabona. Bonke uJola noBhele baphana iintsuku ngoba omnye akafuna uza kulinda omnye abe khona kwenzela ungaxatyanwa ngokuqinisekileyo ke nje bemane befika ngolu hlobo abazude baxabana. Wena uJola ufumanekile uthi sazama uhlala phantsi xa siqala usika phinde afumaneke uba makawele ukukhangela umaqandina ndaba kutheni. Awubonana bo mhlawumbe uyofika ndingekho. Ya. Nango uthe kwahamba uJola waphinda wavela apha uBhele qabona enxiba umnqwazi omkhwetha mpela ngamandla ndimazibusuka phi kodwa akazitshizanga yeha. Bangayi wena. Ba. UJola. Besitsho kona. Hayi khona. Wathini wena? uJola beke wathi asunika uMabhele andile nantoni na uyalahle izinto labe ndiqona kodwa Nguwe ongavani noJola. Bhare kaloku uJola endisebandlelani. Njani? Yabo umxelele uJola fonini ba. Maphela endlini uhlala phaa ekhaya. kodwa hayi ezakhe izandla sozikhamisile soze ufike ephethe into athi ayithatha apha hle nje uthi shiya sapha.
Njani maniphinde? Wena uthe usini manje ukuphinde kodwa uniphinde wena. Ngiphinde thina phela. Efama unazo nenyosi ndifika apho nenyosi. Kaloku kade bephika lo. Jibilika laa nto yathi yona inawusoke igqiba amatyholo ikhangela iinyosi inengasoziyenze yile inosivinjwe naloo manzi amdaka. Kuluko uma ndihambe nozike nenyosi mna. Kanti umakhulu kafika bendle athi mavele Boma ke ndiwele mana nanto ndiyileqa uba nantsi intonga enyani sikhona ndiwele nayo kodwa xa ndiwela nayo kodwa foni xa sowufika ngakho uzibophelele kodwa uthi ukhula nje zibe zikhona iimeko zokukhula ongazawuzikwazi uzilungisela ngoba nangoku nazi zifika zinikha ezantsi foni ayinje. Fondini bendicinga ke ayonto ndizayiphatha lena xana ndisenza ngolu hlobo elidinga namhlanje kodwa ke kunzima uligqiba ngoba zininzi into ezindiphithizelisayo engqondweni kungoku. Ndiqonda ke kodwa kumvulo awunaxesha lento yokuba ndiziva njani okanye ndiziva. Ingumvulo nale nto ifikayo ndibomba foni andiya kodwa akakho nto ikhathele uba ndiziva njani. Uba ndaziva njani yinto edibana nento yobana ngaba ikhona mani indoda kuthi eseyabona uba hayi mayithathe imithwalo yayo neentonga zayo goduke. Efowuni ezinye izinto zokuqhela uhamba uthetha wedwa uzibuza uba awu madoda bekutheni ze kuthini kodwa ke andizuyibeka ngobambi kunoko nto nayo ke iyandixhela uba kandihamba ndizaligqiba njani elidinga kodwa into endiyaziyo umvulo awunamsebenzi nento yoba ndaziva njani nam ndinesigqibo nesivumelwano nomvulo sento yoba elidinga soze lijike kodwa xa ungoku eyifoni ithezekile mani lo mfo yintoni into okugqibele beyithe. Ngabantu abaphila ngohle nje siyaqhulana siyahleka kodwa ngoku eyifondini ejola singicela amasimba wena butheka inqondo wakho uyagezisa le nkazana intsha yakho yasetown mhlayivayo bone kuba mawuqhube nentonga enyanzi kodwa foni akuhlanga iduma lingaphambili nentonga enentsini. Efonini kulula uba ndingathi xa ndithetha ndithi hayi ndimdala sathana hayi ngoku udyala ubanjiwe ndangu akabanjwanga nangegqaka yinto enamazinyo emntu enqaba kaye ndawulinda abantu bazolondla igqaka kodwa akazinawo umendimeni foni mazilime manzi ojika ziphinde zibuye akuzude kuthini. Andizuma ke ndithi hayi ndihlela apha phambi kwako ndithi hayi izinto hayi azivakali wonke umuntu unazo izinto anazo ufumanisa uba ujongene nazo kodwa ke hayi ayithi kodwa loo nto leyo kuzawuma izinto ebezisakhiwe bezihamba ngoba kudinga into efana nento ibisakhiwa into eqhubekekayo andiyazi uba ndizawuthi. Kona amacebo maninzi akhona kodwa into ephambili uba mandikhabele zimpondweni intonga enyani siyawuthi ze kulunge yenze ngolu hlobo ngoba enye nenye into andiyazi kodwa kwangoma ndibambe iintonga ezindiyi. Kodwa ke icebo endinalo ndithi hayi mna mandiqhubekele phambili ndihambe uba ke ndisamile ngeenyawo zam yeka nje uba ke ngoku kuya bendiqalisa bendingafani nangeli hlobo ngoba umoya ubuphezulu imincili kuboba intonga enyani siyasebenza. Yasebenza yona iyasabela entsimbini bone kakuhle uba le nto ifuneka ifikile ngoku kodwa ke ngoku makuyiwe emmangweni. Intonga enyani siyasabela emgameni endiqonda uba hayi noko kodwa ke izawunyamezela kuba ke iyenza ngokukakuhle ndiyaphinda nto nayo koojambazi hayi caci uba bazanga namhlanje kuyabana. Awumandi ezweni xa kungoku kodwa ndibonile mandisokola mpela nayo. Ubukhe walibukele lidinga kakuhle izihlandlo walibona into yobana ngaba belisenza njani ibiza iimeko ezinzima phantsi phezulu nentonga enyani kodwa xa kunamhlanje ndiyavuma uba iyasebenza ngoba ndibonile. Kodwa intonga enyani zinalo ishwangushe nalo xa ilungile akukho nyamakazi xa iza kuwona kuvela inyamakazi. Andiyandi nentonga enyani zophakathi ineshwangusha xa isebenza kukho into engazubakho noba yinyamakazi engazubakho okanye izawuthini xa ingasebenzi inyamakazi ziba khona ngoba ngoku kule ngqele ikhoyo nezimfene zisathe gcoko kwangoku azivakalise kusitsho isithongo uba bezisitsho zisabele bendawukhe ndokukhangela nobinye ngentonga enyani. Hayi into endiyibonayo ngoku ndilapha ekhaya imozulu akufuneka ndibe ndiyilindile ngoba sozindinceda ayizukuvuma qha manise ndithathe ndinakuba le ntonga enyani ndingayilinda kuthi hayi imozulu intle ithenteni akunamsebenzi ayizulunga loo nto leyo mandikhabe ndithumela nje entsimbini ndibomba kwenzeka njani kungenjalo akho nto iyawulunga uba uyawulinda imozulu kodwa ubhele uyaphinda uyazijiza foni akabhoka akamfuni tu John. Ndinova ngaye apha akanofika abantu mandigalele kokuqala. Bone kakuhle ubujolo uyibone kudala le nto asibasixeba masowusika inyama into ezasinceda yileyo yiyeke yoba imozulu yabe ibithini kodwa into ephambili esikhala ngayo foni xa siphinda sinyuka apha kweli suku lesibini ayikhona asinawuhamba nje foni ungalambanga cabanga xa ufika kwakugilwa izityi nam ndikwelo ma ndingujola funeka ukuthi usiye endaweni ubuzazi uba wena uhluthi kodwa wisimntana 30 xa ume ngohlobo qaqa ngohlobo usayaphi ndisayaphi into ezayicinga elalini foni masiyifulathele ubhele inhliziyo inde uyanqwena uphinde usuku lesibini kweladinga liphesha kwebhodyama
nityhiwa kwenye indawo niyitye andinazo nishota uba So uyazi. ningathi madoma uzimbiza hayi yona inyama emfene uyadlala ungabiza imbizi uba uxelelwa ngoba yiyo kodwa ujola kuthiwa le ngingagalu yonke into izenza galu lisinceda kakutshiselanga kaloku alibukhali uzawuthini Yonke uzawuthini ke ngoku uhamba ulivavanya naphi na nango nami ndiyiqonda sesithi akafuni kwaungena ujola ngoba uthi akanaxesha la ungena ngatikiti yena ngahlala nalapha phandle qha into ayifunayo ufuna uba phakathi kwabantu ithi hayi masiye ke sibone uJola ubusaphumla kakuhle bendimele uba mandingahambi ndihlala apha elalini ngoba imini izawuhamba. Ndidibene naye sejikile ngoku wavele wajikijiki wathi efoni masam ndiyabophela namona ndizayihlala apha elalini. kodwa ndithi hayi masiye jola akho nto ke xa usithi masiye sikhweza apha ecam kwecaba kodwa ndaqela kudala kule mimango yeli cala lapha engqushwa ngoba fona ndandigqibele apho uhamba emini yonke xa usaya kwela lwandle ungaze ufike kodwa kawunamhlanje hayi siyaqenqeleka foni yofika yeka nje bakugcwele ingoma kodwa sihambe sowufika mani Sathutha ke senyuka sowufika kulaa mmango babekuthiwa mosilusuku lesibini le mini ilandela wathi yena akanaxesha la ungena ngatikiti uzawuthi uba uneento zakhe xa uzawunqenqa apha ecaleni. ondlele udana zihlangula heyi ndiphinde ndicinga ujola ndimshiye phaa uphi ndiyathi uta ndimboni Ndidibene noJola sithe gabhu kwelinye inqwelo ngoku endikhwaza phaa uJola udibene nobani ngoku ngoba ndimkhangela ndiqonda nexhala buphi. Ngiwamele nda. Asinayiyeka ngasibe imbumba. Ayinayiyeka bras. Akasiyeka. No abantu bakhona. Awaso lo bantu bakhona. bona imcingiswa yile ngqele iphandle apha kanti yena ume ngoba mna ndimkhangela ntoni ihlobo nwabe ngalo le nqwelo Uthi yena mna ndimkhangela ntoni esaziwa olofa nje anganaze alahleke naphina ama yena asozabe kanti ulahlekile uhambe nabantu bukwalapha. Nyani ke ngethemba ke behleli nabantu kakuhle hayi funa benwabile nawo banompela. waziwa jikelele yena udana azangahambe onwabe yena endaweni kodwa uthi sapha amanzi amdaka uzawathi Uzayithini bo? Latshoni la uzawuyapha. Latshona wena uzawuyapha. Awuzawuyapha. pho aphinda ndibhebhethela mfuma hamba ngoku hamba tyhe ndihambe ndawumshiya fona lela langa litshona entla kwebhodyama ndibone kakuhle uba hayi iphile into lapha ndazangogoduki nangeli xesha Ke ngoku ndizazi uba ndiphethe into ngenyaniso ngoku into ngenyanisi ndiyayazi uba kufuneka ndiyilungiselele ngoba ndiyacinga uba kuzafuneka ndiyozingela kuzo zonke izinto ezenzekayo kuzafuneka kodwa into ngenyanisi yile hayi izuvelela livukiye kuzawuba kwinto ekuzafuneka zididiyelwe zayo ukwenzela uba kuyoqinisekiswa ngoba ndiyisa kulaa ndawo nandiyisokola kuyo kakade kuya kwayo ke into ngenyanisi akuzuya ngovele kube lula izo ndongo kuzafuneka kusetyenziswe izinto zayo. la madoda ahlabela udumo ngoba ndicimba iyaba lusuku uba ndikhaphe ingubo ekuseni ingathi awufuna nto ulala lapha emmangweni ngoku Kwakwala ke ngoku xa sekusondela suku loba ndibophe ndiye kube ngona ke ngoku ndisithi hayi ndizenzile ndizigqibile zonke ziyalingana zonke zenza le nto ndiyidingayo ndihambe ke ngoku ndiyehlathini emmangweni kuba kandiyazi ukuba zizawuba ngaphi iintsuku ndisiye ekhaya elalini. afo into ngenyaniso mani yenza naphina nakweziphini izandla ndibone kakuhle uba hayi ivumile ngoku xa ingaphethwanga nandim ndithi hayi gqityiwe ayifulathela ikhaya mani into ngenyaniso ngoku wela intlamba ezinamagama iyabizwa emmangweni nangoku udumo lihlatyelwe mani Imiphanga yona ndinayo kodwa ke ziliqela iintsuku ekuzafuneka ndiyile elalini noba ndiyathanda noba ndithandi ngoba ke kule miphanga ndinayo mininzi phofu iyazi ekhaya yonke akuthiwa noba ikude ilapha ekhaya. Evonini yeke loo nto leyo kodwa ndiyaqonda uba ukonwaba kakhulu kuza nengxaki ngobeke kwamandi gqithi bekumandi kakhulu ngapha ngezantsi ekhaya bekuphile gqithi mana bengqushu Kuzafuneka ndiyazi ukuba ndileqa izinto zam kwalapha phakathi ezintsukwini ndiyazi uba lithi lifike la thuba loba mandiye emiphangeni ndibe ndiqonda uba inoko ingqondo ayicingi kakhulu zikhona ke izinto ekuzafuneka ndizihlengahlengisile zibuye umva zona. nina kunani mani amakhonga zekhaya thatha intonga zawo goduka mani sendiyeke ngokugqiba kodwa kule nto uhlohla ikhona Kodwa ndingawuziva kule nto yohlohlo sobona uba ininzi into ethethwayo ethetha ngento yoba hayi le nto icutha iindleko andikaziboni iindleko ezicuthekayo le nto icutha iindleko xa ucaba qha intonga yakho efana nento ngenyaniso. kona yona iyazicutha iindleko ngoba kububukele ngelaa xesha bekucaba into ngenyanisi yandisukuluza ngoba kho nto ndingayithenganga akho ndawo ndingayanga kuyo akho mntu ndingakhange ndithethe naye phezu kwalo mhlaba phantsi kweli langa yonke into ndiyenzile kodwa xa kungoku iyandicuthela kubile Andikakho nto ndingayisokolanga ubona ube ndilapha phambi kwa kungekho nto ingenzekiyo nangoku ndinalo ixhala uba ndingathi xa ndiyozingela nayiphatha yodwa uzenanenza uboma manenze njani andicingi nemshiye ngasemva kwenza uba noba kwenzeke intoni ndithatha yena ndiqule ndiye. hayi isidanga kwawufuneka isithathe bethafeni nangoku kufunaniseka uba yiyo ezixelayo uba ndiyintoni nandilungile njengalambisa yentamo ubithambile kuzawulunga kodwa uba ikalungi ndizawuphinda ndiqale phantsi ntoni ayifoni kumandi xa into ngenyaniso uba eleke ingalungu uyubuyele entweni yokuthi hayi mandisusa into ethile kunzima xa ingabantu foni nesingqala Nini igqibeke nzima le nto kodwa ke ndiyacinga ndizawuphethela kule ndawo kodwa ka ndizawuphethela nento ethi oko ndizama ke into ngenyaniso ndizama uyilungisa
kumandi ke kuye uba uvele uthi wawugqiba uyilungisa okanye mhlawumbi xa ibhutile uphinde ubuye phantsi uyowulungisa. Qha akufani ke xa singabantu. Fondini, goduka umzi ka-20 wedwa phaa, goduka. Awunawuhlala kulo mamakho kude kubethe eli xesha. Okwangonza wenza njalo mandithuthe ndiye ekhaya. Yiye ke yoba ndizabe ndithutha ndinesingqalo okanye nantoni na endiyiphetheyo, kodwa ndizawuthutha ndiyazi into yobana ngaba ndamkela le nto iyiyo. Andizuvuma kuba ibengandiyeleke kwiimeko ezinzima ngoba ndidla ngokuthi ndimdala Satana. Hayi kwangukutyala nje usabanjiwe, ewe ke kodwa loo Satana mhlawumbi phaa emaphethelweni xa kujikwa kubuya kuzawugqibelisa mna ndikayazi, kodwa sawubona.